Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 20, a neu 17 pan 28 ciang. Jerusalem lam zuanin Jesu a paito laitakin nungzui 12te a tuamin tonpih a, amaute kiangah, En un, Jerusalem ah a paito i hi hi. Siampi makaite le Lai Siangtho siamte khut sungah Mihing Tapa hong ki-ap ding a, amaute in amah a sih nadingin thu a khen ding uh hi. Tua ciangin amaute in amah zahko-in selpho ding uh a, satin singlamteh tungah a khai nadingun Gentile mite khut sungah a ap ding uh hi. A ni thum ni-in a thokik ding hi, ci-in a gen hi. Tua khit ciangin Zebedi tate nu a tate tawh a kibangin a kiangah va pai uh a, a mai-ah khukdinin maipha a ngen hi. Jesu in tua nu kiangah, Bang deih na hi hiam? ci-in a dong hi. Amah in, Na gam sungah hih ka tapate nih, khat na taklamah, khat na veilamah a tut nadingun thu hong piaksak in, a ci hi. Ahi zongin Jesu in, Na nget uh na thei kei uh hi. Ka dawn ding hai note in dawn zo ding na hi uh hiam? a ci hi. Amaute in, Ka dawn zo ding uh hi, a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, Keima hai na dawn takpi ding uh hi. Ahi zongin ka taklam le ka veilam a tut theih nading thu pen kei kong piak theih hi lo hi. Ka Pa in a sehsa mite a ding bek ahi hi, a ci hi. Nungzuipi a dang 10te in hih thu a zak uh ciangin tua unaute nih tungah a heh uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute sam a, Gentile gam a ukte in mipite tungah kiliansak uh a, a uliante in a tung uhah a kithuneihsakna thu na thei uh hi. Note lakah tua bang hi lo ding hi. Ahi zongin note lakah a lian a suak nuam peuhmah note nasem hi ding a, note lakah a masa nuam peuhmah note sila hi ding hi. Mihing Tapa in midangte ama na a semsak dingin hong pai hi lo a, midangte na a sem ding le mi tampi a hotkhiat nadingin ama nuntakna a pia dinga hong pai ahi hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.